po meni. I po tebi i po mnogima od nas. Ja sam doživjela mnogo toga lijepo od Vesne. I kad je bilo teško i kad je bilo lijepo, sve smo dijelile, tako da ja mislim da sam jedna od ljudi koji mogu tako da je najave. Znači, Vesna Suša, jedan veliki aplauz za našu zvijezdu večeri. Hvala vam. Hvala Bedika, moja draga, duša moja. Hvala svima vama, dobro mi došli. Mnogo mi znači vaša podrška, jer vi niste moji fanovi, vi ste moji prijatelji i uvek ćete biti, a ja vaša Vesna i ovo moj grad. Hvala vam puno. Hvala dragi kolege, koleginice. I ovi na stage ovdje i vama koji ste u publici. Zaista sam uzbuđena i srećna sam za ovako kratko vrijeme da smo ovoliko ljudi okupili samo za nekoliko dana reklame. Hvala vam ljudi i volim vas. Idemo sada početi sa mojom prvom pjesmom koja se zove Sve me boli. Tekst je radila Medika Imamović iz Beča, gospođa, na koju sam ja uradila melodiju pa došla kod mog dragog druga Baneta, koji je odredio ritam, koji je odredio ovaj divni poštiv. On ga je osvirao, on ga je smislio. Tako da smo mi zajedno autori ove pjesme u ovoj muzici. Bane, hvala ti na podršci, druže moji. I hvala svima vama, idemo sa Sve me boli, počinjemo pa ćemo dalje.